vice-primeiro-ministro, no ministro coordenador assunto econômico, no ministro turismo, no ambiente, Francisco Calbadlay, quarta semana, né, participa em comemoração Lorong Mundial Turismo, Badala Hatnul Resintolu. O tema turismo no investimento matak, investimento e a sociedade planeta, no prosperidade, nebe halau e a Arábia Saudita. Ia lorong dahulu komemorasang refere hahuho surmutu entre delegasang nasang sira iha mundo. Nebe partisipa iha eventu ne, hodi diskuti kona ba turismo no investimento nebe amigável ba ambiente. Nohe lorong daruak se diskuti kona ba turismo ba sociedade ben estar no interkultural. Iha komemorasang ne, ofisial guvernu husi nasang atus lima resin mak partisipa peritu sira no mos lideransa industri sira husi nasang atus lima resin. Tuira agenda Francisco Calbadlay Mos se ha sorumalu ho ministro turismo Arábia Saudita, no vice ministra turismo, e ha tinang irimida atu seu valnulu, Organização Mundial Turismo, decidi lorong ruanulu resinghitu, fulan setembro hanesan lorong mundial turismo nian. Tito Silva, GMN.